It's the beginning of a new and excitingly different story. Generacije da pamte, molitva za mir dok ratne vatre pamte. Gledam stvarno, zar je to naša mladost? Mržnja, smrt, zamenju ljubav i radost. Suze i strah svuda oko mene, sa ognjišta bježe starci, djeca, žene. Tu istinu primam sa bolom u duši, jer tko ima pravo da se teror i ruši? Mir za sve narode i Croaciju, ja borim se perom za demokraciju. Evropo pomozi, ne budite suci, zar je naša budućnost sa puškom u ruci? Zar golubu mira slomljeno je krilo? To je tamo gdje je mira nekada bilo. Žrtve, ruševine, bombe i strah, slike s kojima živim, od kojih staje dah. Dosta je rata, dižem svoj glas svijetu da čuje molitvu svih nas. Jer mnogo žrtava palo je već, dok avioni si bombe svijetu pućuje riječ. 91. što će sutra dati, palim sjeću, zapale i mir da se vrati. Zaustavite ovaj krvavi pir, naša poruka je jasna, molitva za mir.